wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Cara memilih jodoh. Ja'a rajulun ilal Imam Hasan Al-Basri radhiyallahu ta'ala anhu. Ada seorang laki-laki datang ke Al-Imam Hasan Al-Basri. Bâdâ rèng lakè' acabis ka Imam Hasan Al-Basri. "Assalamualaikum." Cabis mamator, Kiai. "Iyâ, apa?" "Dhân kaulâ ngaghungè ana' binè'. Ka'dinto sè pantes èpakabin kalabân rèng lakè' sè kadhi ponapa ka'dinto? Ana' binè' dhân kaulâ èpakabina kalabân orèng lakè' yang seperti apa dan bagaimana?" Èjâwâb oleh Imam Hasan Al-Basri, "Yâ, dâ' iyâ jârèya. Mon nyarèyaghiyâ lakèna ana' binè'na bâ'ân, ajârèya nyarè orèng lakè' sè aghâmana aghâma Islam." Karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Fadhfar bidzatid din taribat yadaka." Embâ'ân mon nyarè judhu, kalau kamu mencari jodoh atas dasar agama, atas dasar ilmu dan akhlak, maka kamu akan beruntung, taribat yadak, ontong bâ'ân. Bhunga embâ'ân odi' neng alam dhunnya. Aponapa ka'dinto? Yâ, polana, polana, polana. Karena ukuran kebahagiaan, ukuran ketenteraman hidup di dunia bukan karena harta, bukan karena jabatan, bukan karena napa, dhunnya. Kalau dulu, lambâ', orang-orang Persia mengutamakan kegantengan atau ketampanan atau kecantikan. Lambâ' orèng-orèng Persia, nèka tradisi mereka, kalau ta' ghântheng sè lakè', ta' ètarèma. Pasogi'in. Mon ta' ghântheng sè lakè', ta' kèra ètarèma. Mundur pon, ditolak mentah-mentah ghânèka. Yâ, bâsaghi sè lakè', ghântheng napa enten. Sè jelas mon kadhâ' ghulâ èkatarèma. Èkatarèma, la ghântheng ghânèka. Celleng manis. Ilang manis apa karè? Karè? Karè napa? Yâ, kok mènggu jhâ' karè celleng apa? Kèng sara ghâllu. Jadi, tradisi orang Persia, kalau yang datang untuk meminang anaknya, anèka rèng lakè' ghântheng, nèka ètarèma. Pastè ètarèma, pon. Oke, siap. Sanèka, no. Kalau kebiasaan orang Romawi, beda lagi. Yang diutamakan oleh mereka adalah kekayaan dan jabatan. Mon sè dâteng alamar ana' binè'en andi' pangkat, ana'en kepala desa umpamana, adâ'ân gubernur, anaknya bupati, apalagi anaknya presiden, ta' karaddhu istihara, ro. Ada istilah istihara, dântos ghâllu ghi' istihara wa abdhina sareng anu, keluarga, tor ghi' amusyawarah sareng satarètanna. Tadâ', tadâ' carèta kènè, langsung pas èngghi bilâ ka'dinto acara. Sanèka, pas. Mon orèng lakè' sè alamar ana' binè' nèka apa? Andi' jabatan. Andi' onèng jabatan, pangkat. Otabâ malan, arta, karena sogi, kaya. Andi' mobil. Coba, umpamana bân orèng lakè' dâteng ka romana sampèyan, ngèbâ mobil Innova, umpamana, atau Fortuner. Nèka langsung ètarèma mon orèng Romawi nèka. Ètarèma langsung pas. Tèkala ta' pas ta' ghântengnga. Karena yang diutamakan oleh mereka, kalau punya pangkat diterima, kalau punya kekayaan, nikah diterima. Oleh napa orèng-orèng Romawi, kebiasaan mereka seperti itu. Paham? Dhâddhi, mon bâdâ di antara kalian semuanya, hai rèng binè', santrè binè' MDQ, pas bâdâ orèng lakè' dâteng ka sampèyan, paham? Dâteng ka sampèyan, kèng polana kasogi'ânna, polana jabatannya, polana kèng orèng soghi bân orèng kaya, berarti sampèyan nèka bukan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham? Otabâ kèng karena kaghântenganna. Bâdâ orèng alèm, kèng jhubâ'. Bâdâ orèng alèm andi' akhlak, tapè jhubâ', ta' ètarèma dhi sampèyan. Paham? Pas ngoca', iyâ. Ètarè dhi ummina bân dhi abana. Maso' ka kamar ummina bân abana, dâ' remma nè, arowa calonna bâ'ân. Arowa bhâghus akhlakka, arowa andi' èlmo. Arowa memang ta' andi' pèssè, arowa orèng mèskèn, orèng biyasa ta' andi' jabatan. Arowa bânnè orèng soghi, bânnè orèng kaya. Kèng arowa andi' èlmo, arowa andi' akhlak, aghâmana aghâma Islam. Endâ', enjâ', bân. Dhu ta' langkong, Ba, ta' langkong, Mi, kowa. Ta' langkong, Mi, ta' langkong, Ba. Abân enjâ' nè jhâ' rèng arowa sabhâlâ'ân, ma'lè ta' èlangan. Tèghâl, Ba, èkatarètana bhâi. Nah, bâdâ tadâ'? Bâdâ. Bânnya'. Pas èkatarètana polana coba ghântheng. Abuh, pas ngoca' tèka rèng towana ta' setuju. Ella nè, tako' rosak sabhâlâ'ân, tako' bâdâ dhi-budhina dhâggi'. Arè mon pas rosak, bâ'na pèssè, arè kan rosak sabhâlâ'ân. Polana ghântheng sè lakè' sapopon pas ngoca' empèyan, "Mi, iman tako' èlangan sabhâlâ'ân." Èngghi kan? Bâdâ? Iyâ, bânnya'. Oh, berarti noro' napa? Tradisi orang Persia. Memilih karena harta, karena pangkat, berarti noro' sèra? Tradisi orang-orang Romawi. Mèlè karena kenapa? Ketampanan, oh, berarti ikut tradisi orang Persia. Sedangkan kita adalah umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fadhfar bidzatid din, taribat yadak." Pilihlah yang punya agama dan punya akhlak. Jangan pandang dia punya harta, dia punya pangkat, ataupun dia tampan atau gagah. Jangan dipandang. Sè pentèng andi' akhlak, aghâmana aghâma Islam, ampon. Mi, kor la ajunan sareng aba. Ampon onèng ka akhlakka, dân kaulâ ngèrèng ajunan, Mi. Tèghâl, dân kaulâ ta' memandang apakah dia anak seorang bangsawan ataukah anak orang kaya, dân kaulâ ta' peduli, Mi. Sè pentèng ajunan bahagia, dân kaulâ bahagia. Sèpa' nè. Kèng malaharan. Tadâ'. Padahal sobung orèng seppo ajurumusaghiyâ ana' ghâlem somor. Apa artinya? Orang tua kalian menjodohkan kalian umpamana kalabân anu, kalabân anu, nah, berarti marè pèkkèr ka sabun, "Oh, arèya demi masa depanna tang ana'." Karena sakadhâng santrè binè' nèka la andi' anuan, janjian bân orèng, adâ' orèng seppona ta' èdhing-ngèdhingngaghi. Lah nèka. Dhâddhi Imam Hasan Al-Basri nèka ajâwâb, "Iyâ, mon noro'a Nabi Muhammad, embâ'ân, ana' binèna embâ'ân jârèya èpakabin kalabân orèng sè andi' aghâma, sè andi' akhlak, tèngghu bhâjângnga, tèngghu akhlakka." Iyâ, mon la akhlakka bhâghus, bhâjângnga rè istiqomah, ibadana teppa', la èpakabin ana'na embâ'ân jârèya. Bâgi ana'na embâ'ân jârèya. Dhâbuna Imam Hasan Al-Basri, "Kalau ingin bahagia dunia dan akhirat." Paham napa bhunten? Karena mon kaulâ bân sampèyan mengutamakan harta dan pangkat, cinta karena andi' pangkat, Bân karana kèng kaya atau soghi, apabila jatuh miskin nanti, burung sè cinta kaulâ bân sampèyan, Mas. Ta' cinta polè, Mas. Karena apa? Karena sampèyan cinta ka pangkat. Karena sampèyan cinta ka artana. Paham? Bânnè kèng karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng karena ghânteng, dina kèro. Mesti ghânteng umpama. Oh, berarti bânnè cinta karena Allah. Tidak remah. Pilihlah yang beragama Islam dan juga napa, jangan mengutamakan harta atau ketampan atau pangkat. Paham napa bhunten? Tèngghu bân-bân kaulâ bân sampèyan. Rèng seppon kaulâ bân sampèyan. Sampè' apoy-kompoy, ayo, ayo, apa kerepek. Adâ' la pas pagghun. Ta' tao kana. Pagghun sampè' apa kerepek, oh, ta' anu. Coba artis ollè samènggu, ghântè polè. Ollè sabulân la cerai polè. Ollè 2 bulân, bulâ bâdâ berita, anu polè, padahal ghânteng. Padahal raddhin, padahal soghi. Oh, berarti bahagia atau ketentraman hidup nèka bânnè bâdâ neng è pangkat, bânnè bâdâ neng è kekayaan atau arta. Akan tetapi, bâdâ neng apa? Neng akhlak. Neng akhlak, saling menghargai, saling memahami. Masya Allah. Jadi, mon nyarèya judhu sampèyan nyarè sè aghâmana aghâma Islam, paham? Karena apa? Mon la ngotama'aghi arta, maka akan berantakan odi' neng è alam dhunnya. Atau kar sampèyan ta' tentram odi'. Karena bâdâ dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ad-dunya ra'su kulli khati'atin." Dhunnya rèya sumber dari segala masalah. Dhunnya rèya, arta rèya, Jong, sumber dari segala masalah. Tomanè kacarèta dhi kaulâ, lambâ' bâdâ orèng lakè' berangan-angan, menghayal, "Engko' lè' mon andi' pèssè 2 miliar, engko' rèya aghâbâyâ roma, engko' mellèya mobil." Mellèya mobil. Enjâ'ân sè lakè', "Engko' mon andi' mobil, arè dhâggi' sè èsabâ'â neng è adâ', arèya tang embu'." Embâ'ân neng è tengnga, yâ, bu, atokar. Adhu, Ka', pas ghulâ èsabâ' è tengnga, Ka'. Pas embu'en sampèyan èsabâ' è adâ', Ka'. Pas dâ' remma, Ka', atokar. Lakè binè' atokar. Gara-gara masalah tempat atau korsè è dâlem mobil. Padahal sè lakè' ghun ngen-angen. Sè lakè' hanya menghayal. Sè lakè' nèka mengandai-andai, seandainya engko' rèya, Lè', seandainya saya punya harta 2 miliar, maka saya akan beli mobil dan bikin rumah. Pèssèna tadâ', romana tadâ', mobilla ta' andi', la tokar kadâ'. Nèka, ècapo' dhunnya. Paham napa bhunten? Èngghi. Dhunnya nèka hanya sementara. Hanya sementara. Dhâbuna Imam Al-Qurtubi di dalam kitabnya, kenapa Allah menyamakan harta atau kekayaan nèka atau dunia nèka dengan air? "Li'annal ma'a la yastaqirru fi halatin wahidatin wa kadzalikad dunya." Anapa dhunnya ma' èpadâ'aghi bân aèng? Karena air tidak menetap di satu tempat. Aèng tidak menetap di satu tempat. Turun dari atas langit ke bumi, tempat macem-macem. Bâdâ sè neng attas ghentèng, ngghi. Bâdâ sè langsung ka jeddhing. Nah, bâdâ sè ka tanèyan, bâdâ sè ka sabâ, ngghi. Bâdâ sè ka songay. Macem-macem tempatta. Bâdâ sè è bâbâ, bâdâ sè è attas, bâdâ sè è tengnga. Bâdâ sè langsung ka tasè'. Ta' menetap neng sèttong tempat. Wa kadzalikad dunya, dan juga dhunnya. Samangkèn dhâddhi kalèbun. Bisa jadi pilihan polè ta' dhâddhi. Bisa jadi samangkèn presiden, dina pilihan polè ta' dhâddhi. Paham? Ghântheng samangkèn ghulâ, lebbi la dina tola kèro nèka. Empèyan ghi' sampèyan raddhin samangkèn. Karena ghi' ngodâ, ghi' nyet-nyet kolè' nèka. Ghi' napa nyaman, ghi' napa ta' ghi'? Ghi' napa ta' ghi'? Ghi' nah. Ghi' tanyèng can rèng Madhurâ. Kolè'na ghi' lebur, ghi' tanyèng. Coba la bilâ omorra sampèyan lebbi dâri saghâmi'. Neng-enneng kèro' è kanto nè. Keriput pon terros, kerso'-kerso'. Pas keltop la tadâ' ghighina sakalè. Kaya bâsaghi dâ' orèng la ta' syahwat, ro. Paham? Wa kadzalika dunya, ta' menetap. Mèlana ghulâ bân sampèyan, yang ganteng tak perlu sombong, yang cantik nggak perlu sombong. Sè soghi ta' parlo sombong, sè mèskèn napa polè. Sè ghântheng ta' ollè sombong, sè jhubâ' napa polè. Oke lah, sè ghântheng ollè sombong, sè cantik ollè sombong, mè' bâdâ sè andallaghi polana kèng raddhin, polana kèng, mon sè jhubâ' napa? Mon sè mèskèn napa? Sanèka, no? Paham? Dhâddhi, dâ' remma. Intinya, kita tidak boleh sombong. Boleh, boleh, ada kalau memilih jodoh, pilihlah yang punya akhlak dan ibadahnya tepa'. Ghântheng kèng tokang sabu. Ghântheng kèng bandar narkoba. Napa ghunana? Ghântheng kèng rèng Kristen. Kan bânnya' artis kan nèka. Mèlè agamanya yang beragama Kristen. Karena kenapa banyak patokannya? Karena soghi, karena ghântheng, karena artis. Coba di kemudian hari pindah agama. Lah nèka ghulâ bân sampèyan, intinya rèng binè' nyarè judhu sè akhlakka bhâghus, ibadahna teppa', sesuai kalabân dhâbuna Imam Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Anèka carèta bâdâ è dhâlem kètab 55 Kaidah Hidup Bahagia, Hidup Harmonis. Paham? Karangannya Asy-Syaikh Mahmud Al-Minsyawi. Karangannya Asy-Syaikh Mahmud Al-Minsyawi. Dhâddhi, dâ' modi ghulâ acarèta'a, napa nyamana, 55 kaidah cara membeli, napa nyamana, mencari jodoh dan cara membangun keluarga sakinah, mawaddah, warahmah. Pon, untuk samangkèn, terrossaghi sima'an, jhâ' lako judhu bhâi. Ngèdhing. Wah, judhu bhâi sè pèkkèr. Pon, samangkèn sima'an langsung. Assalamualaikum.